Croeso i'r Swister. Mae 'na 6 mis bellach ers i Gymru sicrhau lle yn Ewro 2025 y tro cyntaf erioed i'r merched gyrraedd prif bencampwriaeth. A dyma beth sydd i'w ddisgwyl. Mae Cymru yng ngrŵp D gyda'r Iseldiroedd, Ffrainc a Lloegr. 3 thîm dyn nhw erioed wedi eu curo. Y D mae'n mynd i fod yn sialens i'r Rhian Wilkinson a'r Garfan, ond sialens y maen nhw'n barod amdani. Mae tair gêm anodd, ond tair gêm challenge ni moyn. Ni moyn ddod i'r tournament yma a chwarae yn erbyn tîm agorau yn y byd, a dyma'r grŵp ni, felly mae'r paratoadau wedi dechrau misoedd yn ôl, a dyma ni nawr yma. Mae popeth yn teimlo'n real. Yn Lucerne fydd y daith yn dechrau gyda gêm yn erbyn yr Iseldiroedd, cyn symud ymlaen i St Gallen ar gyfer y 2 gêm nesaf. Y 2 dîm ar frig y grŵp yn y pendraw fydd yn camu ymlaen i'r chwarteri. Bydd Rhian Wilkinson yn falch wallu croesawu Sophie Ingle yn ôl ar ôl rhwygo i ACL. Anghara James yw'r capten a phrofiad y prif sgoriwr Jess Fishlock yw groesawu. Ac efo Cymru eto i ennill gêm eleni, maen nhw wedi profi i fod yn dîm anodd i'w curo, gyda 2 gêm gyfartal yn erbyn Sweden yn ddiweddar. Y sialens nawr fydd cystadlu ar goreion ar un o'r llwyfannau mwyaf.